Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav tuaj muab zaj video no tham xaus txog zaj uas Paj Vwj dag Hmoob Mes Kas nyiaj. Zaj video no kuv yuav muab tham xaus rau hnub no, zaj no zaj thib tsib. Mej yuav tib zoo mloog thiab ua tib zoo caum, mej yuav paub txog ntau yam qhov tseeb nyob rau hauv ntawm zaj video ntawm no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab uas nej muaj mej ntau leej ntau tus nej kuj hais rau kuv hais tias vim li cas kuv pheej tsis tham txog qhov nws mus lav nyiaj li cas thiab kuv pheej tham tsis txog qhov hais tias vim li cas nws ib leeg xwb nws mus lav tau ntau nyiaj ua luaj. Yog li hnub no kuv pheej hmoo thiaj li yuav tuaj muab nws tham qhia rau peb sawv daws tau paub kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Kuv yuav tham ua txoj kev kawm pub rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab Amelikas teb hais tias qhov teeb meem ntawm txoj kev dag no yog vim li cas thiab kuv twb muab tham ua ntu zus los lawm, tab sis hnub no kuv ho tham ntxiv rau qhov tias vim li cas Paj Vwj ib leeg xwb nws ua mus lav tau plaub tsib caug phav dollar nyiaj nyob rau ib lub xyoos. Hnub no kuv thov qhia rau nej tias lub Facebook hu tias Muas Ib Nus nyob tom no yog Paj Vwj tus nyab uas nkawd tau tuam tswv yim tuaj los mus dag Hmoob Meskas. Paj Vwj daim ID ces nws kuj muab ib nrab mus lav nyiaj, ho ib nrab ces muab rau tus nyab tom no yog tus lav. Nyob rau ob hnub dhau los no, tus nyab tom no kuj hu rau peb tus kwv tij Hmoob Xyooj nyob rau sab Amelikas teb kawg nkaus hais tias thov nws thiab qhov ntawm no yog nws raug quab yuam, raug Paj lawv quab yuam es nws thiaj tau mus pab lawv thiab lawv muab nws daim ID nyiag mus nqa cov nyiaj lawm xwb, es thov tsis txhob muab nws tshaj tawm rau saum YouTube. Tab sis kuv tus tij laug Hmoob nyob rau Amelikas teb no nws kuj tsis txaus siab kiag li, vim hais tias lawv tau tuav tswv yim noj nws, kaus nws lub hlwb lawm xwb. Yog li ntawd hnub no nws thiaj li thov kuv pheej hmoo hais tias kom kuv kav tsij muab hais. Yog hais tias nej leej twg tsis zoo siab qhov twg, mej kav tsij hu mus rau tus tij laug Hmoob Xyooj ntawd tham, mus nrog nws tham na, nej thiaj tau txoj kev ncaj ncees lossis tau ib txoj kev zoo. Ho hais txog ntawm kuv, nws tso qe kuv tshooj YouTube tuaj los mus tso suab tso lus rau nej sawv daws paub hais thiab tso qhia rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Amelikas paub hais tias cov video kuv ua no yog nws li tag nrho, tab sis vim nws tsis muaj YouTube es nws tau thov kuv thiab 52 wb tuaj los mus ua cov video ntawm no. Vim hais tias nej tau dag nws poob 20 phav dollar, tseem muaj ob peb tug poob ntau tshaj ntawd thiab lossis lawv cov ntawd lawv tsis tau paub, lawv laus lawm ces lawv tsis txawj ua. Tsis tas li ntawd thaum ntawd lawv yeej tseem tsis tau paub peb thiab, ces ib zaug no lawv tsuas comment thiab lawv tsuas sau ntawv tuaj qhia peb tias lawv tau poob npaum ub npaum no nyiaj lawm thiab xwb no. Hnub no kuv pheej hmoo yuav tuaj tham ncaj qha rau nej sawv daws paub hais tias Paj Vwj thiab Hnub na, neb tsis txhob tu siab rau kuv vim kuv yog tus tshaj xo xwb nyob hauv nruab nrab. Kuv tsis paub dab tsi, luag thov txog kuv ces kuv yuav tau pab. Cov video no yog hais tias neb tsis zoo siab los nej yeej meem hu mus nrog tus Hmoob Xyooj ntawd tham thiab nws yuav muaj ib txoj kev uas nim no ncaj ncees rau nej taug thiab. Hais txog ntawm tus muam Muas Ib Nus no, koj kuj tau lav nws cov nyiaj ntau phav dhau los lawm thiab koj kuj tau noj nws cov nyiaj lawm thiab tiag. Ces koj kuj tsis txhob npau taws thiab koj kuj tsis txhob cem peb thiab vim rau qhov tias peb yog ib co neeg, peb yog ib haiv Hmoob, peb yog ib haiv uas tswj hwm txoj kev ncaj ncees. Tab sis thaum uas nej ua saib tsis taus ib tug tib neeg uas luag mob siab tuaj lawm, ces luag yuav muab nej coj los mus tham, muab nej coj los mus hais, ces thaum no ces nej yuav tsis txaus siab ces nej yuav tau tuaj nim no hais peb hais ub hais no los tsis ua li cas. Qhov ntawm no nyob ntawm nej xav, kuv pheej hmoo ces kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau nej vim hais tias qhov teeb meem no yog nej tsim los, ces yuav yog nej tus kheej daws xwb thiaj li yuav tau. Yuav kom peb pab nej daws ces peb pab nej daws tsis tau na. Rov qab hais ntxiv, nyob rau ntawm tus muam Paj Vwj no lub hlwb lossis nws lub siab phem, txhua txhua yam nws ua, nws yeej ua uas txhais tau hais tias tsis muaj me nyuam poj niam li tiag tiag, tsis muaj txiv tsis muaj me nyuam tiag tiag. Tab sis nws yeej tsis paub tias lub ntiaj teb no nws dav thiab nws nqaim npaum li cas. Es ib hnub no ua es tus Hmoob Meskas thiaj paub tag tau lawm hais tias nws yeej muaj txiv muaj me nyuam tag. Tab sis hu los nug niam tais yawm txiv lawv, niam tais yawm txiv lawv yeej tseem hais qub qeeg tias lawv tus no yeej tseem tsis tau muaj txiv tiag tiag. Ua mus ua tuaj, ua mus ua tuaj, dag tau ntau nyiaj lawm ces ntshe nws muaj ib plab nyob hauv lub plab lawm thiab ces Tseem dag tias yuav muaj mob li ub li no yeej tseem dag, Hmoob Mes Kas kawg nkaus, tab sis rau qhov tus Hmoob Xyooj no nws kuj ntse thiab, nws kuj nim no ceev faj kawg vim tias nws kuj poob 20 phav lawm, ces nws kuj xav tias nws yuav tsis poob ntxiv, nws xav ua kom tau tus paib no nrog nws nyob nrog nws pw tsuav ntsuag ib teg seb lub sij hawm ntawd nws ho zoo li cas. Poob 20 txhiab dollar tab sis yeej tsis tau aim ib teg li mas chim siab tshaj plaws. Poob 20 txhiab dollar tab sis tsuas tham sau Facebook thiab tsuas pom hais tias nws lij lij nws tej khoom tau rau nws saib xwb. Mas yog ib qho tias chim siab kawg nkaus nyob rau tiam neej no ua li cas yuav mus ruam txog qhov no. Txog thaum yus ntse lawm no ces nws twb dhau toj lawm. Es hnub no nws thiaj li hais kom kuv muab tham tuaj qhia rau nej sawv daws paub tias lub ntsej muag ntxim ntxim hlub ntawm no, nws twb muaj txiv lawm thiab nws lub siab yog ib lub siab phem txawj dag kawg nkaus. Es thov qhia rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws uas nyob rau sab Amelikas teb, nej pom lawm no ces kom nej tsis txhob tham lawm no na. Yog nej yuav tham no ces nej yuav zoo ib yam li tus tij laug Hmoob Xyooj ntawm no xwb, nej yuav taug kiag nws lw xwb no es kom kuv thiaj muab tuaj tshaj tawm no qhia rau nej sawv daws tau paub hais tias nej yuav tham hluas nkauj Hmoob Nplog yuav tau ceev faj, tsis txhob xav tias yog Hmoob Nplog ces tus twg twb zoo no na. Es hnub no kuv thiaj li tau tuaj los mus muab zaj xov no ua zaj xaus, coj los mus ua ib txoj kev kawm ua kev lom zem pub rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau kawm tau xyaum. Tseem ceeb yog peb cov thaub laus uas nyiam nyiam hluas nkauj zoo nkauj nyob rau saum Facebook. Poob 20 txhiab dollar twb tsis tau xuas nws lub mis ib zaug, twb tsis tau kov nws lub paum ib teg. Muab hais qhov ncaj tias twb tsis tau nim no aim ib teg mas mob siab tshaj plaws lub ntiaj teb no. 20 phav dollar no kuj tsis yog nyiaj ntau tab sis muab xam rau peb Nyab Laj teb no yog qhov tias ntau kawg nkaus rau qhov ntau li lawm. 20 txhiab dollar yog tus neeg pluag pluag txom txom nyem tsis muaj siab khwv tiag nws ib hnub twg nws yeej tsis muaj txog 20 txhiab dollar. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv thov qhia rau nej paub hais tias nej tsis txhob ua ib yam li kuv. Ntawm qhov no yog cov lus Hmoob Xyooj, tus tij laug Hmoob Xyooj cov lus na, hais tias cov hlob nej tsis txhob ua ib yam li kuv lawm. Kuv poob ib leeg poob xwb txaus lawm na, yog hais tias nej tseem poob thiab ntshe peb lub npe uas Hmoob Mes Kas ruam nws yuav muaj tiag tiag. Peb tej nyiaj tej kub tej nyiaj tej txiaj no peb khwv khwv kawg nkaus peb mam li tau. Tiam sis vim li cas peb tej me nyuam thov ib qho me me xwb mas peb nim khuv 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 xim, ho peb yuav mus xa pub rau tej niag poj laib poj nrauj no, peb mus xa pub rau tej niag mej cab no mas peb nim mus tsis khuv xim peb tej nyiaj li, yog li sawv daws yuav tau thim xav dua thiab. Tsim nyog peb qhov twg los peb mam li ua, tsim nyog peb yuav ua li cas peb mam li ua. Es hnub no kuv tau thov tus kwv Pheej Hmoo no nws tau hais zaj xov no, yog hais tias pab niam pab txiv, pab niam tais txiv yawg, niam tais yawm txiv, niam pog txiv yawg mus rau pab tus txiv Roob Tsua Lauj tsis txaus siab lossis tus txiv Vaj Lauj tsis txaus siab kav tsij khaws nkaus xov tooj hu mus nrog tus Hmoob Xyooj no tham. Kav tsij khaws nkaus xov tooj hu mus nrog tus Hmoob Xyooj no tham ces yeej yuav muaj tau qhov tseeb xwb. Es hnub no yog ib hnub uas zoo hnub zoo nyoog kawg nkaus uas kuv Pheej Hmoo tau tuaj muab zaj xov xwm no tham rau sawv daws tau mloog uas nyob rau 2020 no yeej tseem muaj ntau ntau tug raug poob nyiaj. Nyob rau ob xyoos dhau los Vam Choj Vaj yeej tshaj tawm kawg nkaus li lawm thiab tab sis yeej tseem tsis tau tag cov tib neeg ruam ruam na. Ib zaug no cov poj niam Hmoob Nplog uas ntse ntse uas muaj me nyuam tag los hais tias tsis tau muaj no, muaj txiv tag los hais tias tsis tau muaj no yeej tseem kuj qeeg tham cov niag hluas nraug Hmoob laus laus rau 70 xyoo nyob rau Amelikas teb. Txhua txhua hli lawv yeej tseem xa nyiaj los kuj qeeg ua rau mas cov poj niam no mas zoo siab tshaj plaws vim tsis khwv los tau noj. Nyob tham xov tooj xwb los tau nyiaj, nyob pw nyob pw los tau nyiaj li ntag, nyob li pim rau luag saib xwb los tau nyiaj. Es tus tij laug Hmoob Xyooj thiaj li txiav txim siab los muab tus Paj Vij no rhuav nyob rau saum huab saum cua. Ua ntej thaum nws yuav rhuav nws yeej hu tuaj los mus rau txhua txhia tus xws li Paj Vij tus txiv, mus rau Paj Vij niam, mus rau Paj Vij txiv, mus rau niam tais yawm txiv. Lawv puav leej muab tus tij laug Hmoob Xyooj no nploj tag nrho hais tias lawv yeej tsis lees paub txog lawv qhov txhaum li. Qhov ntawm no lawv yeej tsis paub li vim hais tias qhov no ces lawv tus ntxhais yeej tsis muaj txiv. Thib ib li ntawd, thib ob tuaj, lawv yeej hais tias hu xov tooj npaum cas los yeej tsis teb li lawm xwb. Ces ib zaug no ces nws npau taws heev, nws thiaj li hais tias hu kom lawv thim tsis tau los kom lawv thim ib nrab rov qab li 10,000 dollar rov qab rau nws. Es nws yuav tsis hais rooj plaub no, tab sis yuav tsis muab lawv coj los rhuav. Tab sis lawv hais tias lub koob npe noj tsis tau, nyiaj txiag thiaj noj tau, es nws yuav rhuav los nws rhuav nws. Nws txawm los txog teb chaws Nplog los lawv yeej tsis them ib dos rau nws li, es kom nws muaj peev xwm ces nws kav tsij rhuav. Thaum no tus tij laug Hmoob Xyooj no nws tu siab heev, nws npau taws tshaj plaws, nws thiaj li tau tuaj thov kuv Pheej Moo thiab 52 nyob Nyab Laj teb no hais ob zaj xov xwm dab neeg dag noj dag haus no tuaj tso rau nej sawv daws tau saib tau pom hais tias cov neeg zoo nkauj ces zoo nkaus li lub qaum qe tsis qauj, zoo nkaus li lub qaum qe qauj uas lawv hais tias neeg zoo nkauj tsis txawv qe qauj no. Sab nraud mas zoo nkauj tshaj plaws, tab mas sab hauv mas ntuj tsis lwj tsis lwj, tsis phem tsis phem xwb. Es kom nej cov thaub laus thiab cov niam cov txiv thiab cov tij laug thiab cov hlob sawv daws nej nyob rau sab Amelikas teb, nej cov nyiam nyiam cov neeg zoo nkauj na, nej ho tau ceev faj thiab no na. Es kuv Pheej Hmoo hnub no kuv tuaj hais rau nej, qhov tseem ceeb hnub no kuv tsuas tuaj qhia rau nej tias cov nyiaj 20 tawm phav 30 tawm phav nej xa xa los no ces yeej yog muaj ob tug ntawm no txais xwb, ib yog tus Hnub xeem Muas ntawm no, ob ces yog tus Paib Vwj. Ob tug no yog ob tug nqa ob daim ID mus lav nyiaj. Tus Hnub no yeej tau hu xov tooj mus thov tus tij laug Hmoob Xyooj kawg nkaus lawm hais tias nws yeej tsis tau ib dos noj nyob ntawm Paib Vwj li, es kom tsis txhob muab nws tuaj los tso rau saum Facebook, saum YouTube. Tab sis tus tij laug Hmoob Xyooj ntseeg tau lawm hais tias yog tsev neeg Hmoob ntawm no, lawv tseem tab tom tso tus Hnub xeem Muas no tuaj rov qab dag ntxiag ntxiv tus tij laug no kom nws siab muag es nws yuav tau rov qab poob nyiaj ntxiv. Ces nws npau taws heev lawm ces nws ib zaug no nws ntshav nce taub hau lawm ces nws thiaj li tso kiag hnub tus duab tus Facebook rau ntawm no thiab kom sawv daws tau pom hais tias ob tug ntsej muag no yog nej cov Hmoob Amelikas tab tom tham ob tug no lawm no no ces kom nej ceev faj no na. Nej cov Hmoob Amelikas nej tab tom tham ob tug ntawm no no ces nej ceev faj vim hais tias cov neeg no yeej yog ib cov neeg uas dag thiab ib cov neeg uas nim no lawv tsis muaj txoj kev hlub tib neeg, lawv tsuas kaus tau nyiaj ces yawg kaus ciaj kaus tuag tsis paub tias yawg khwv npaum cas. Nyob rau Amelikas teb nej khwv kawg nkaus 10 xuab moos ib hnub, nyuam qhuav tau 100 dollar los sis yog 200 dollar xwb. Tiam sis ib hlis no nej xam maj xa los rau lawv ib ob phav, ces nej them nqe vaj nqe tsev nqe tsheb tag nej twb tsis tau npaum twg rau nej noj, nej tej me nyuam tsis tau nyiaj mus kawm ntawv. Tab sis nej tseem qee qub qeeg los pub rau cov ntsej muag tim no noj ua thaum kawg. Lub txiaj ntsiag lawv pub rau nej yog ib txoj kev dag, txoj kev mob siab, txoj kev chim siab tau qaug tib neeg xwb. Es hnub no tus Hmoob Xyooj ntawm no nws yuav thiaj li tau tso cai los sis tau xa zaj xov xwm zoo no los rau kuv tham rau nej sawv daws tau paub. Kuv ntseeg tau lawm tias dhau zaj video ntawm no, nyaj nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nej yuav tsis raug dag li yav tag dhau los lawm. Zaj no yog zaj kuv muab tham xaus ntawm kuv cov video. Ob hnub dhau los no ces kuv pom Paib Vwj lawv tsev neeg kuj tuaj tua kuv tus YouTube txog cov video kuv hais txog Paib Vwj. Tab sis kuv ceeb toom rau nej tias tua tsis tau na, vim rau qhov tias kuv tus no keej keej lawm. Ces nej tsis txhob xav tias nej yuav tuaj tua nej cov video no. Yog nej xav tshem nej cov video ntawm no no ces nej zoo siab hu mus rau tus kwv tij Hmoob Xyooj ntawd nrog nws tham. Thaum twg nws txaus siab tias kwv koj muab cov video no lwv pov tseg vim tias lawv hu tuaj nrog kuv tham lawm, es thiaj koj yuav tau muab lwv pov tseg na, no ces kuv mam lwv na cov kwv tij. Yog nej xav tias nej cia li xav muab tua xwb no ces yuav tsis muaj hnub li na. Yog nej plaub ntug tsis tag ces tej video no nim no nws xwb, vim tias lawv tau poob nyiaj ntau heev rau nej lawm. Yog li txawm tias ib nyuag qhov video no xwb los kuv xav tias nws yuav tsis luaj npaum li cas thiab. No no es peb muaj dab tsi los peb kav tsij sib tham ua zoo sib hais ua zoo sib coj mog ua zoo sib qhia mog cov kwv tij Hmoob. Es hnub no kuv nrog nej tham li xwb, muaj dab tsi peb mam li sib ntsib dua. Qhov xov xwm teeb meem txog ntawm Paib Vwj ces kuv muab tso tseg txij no mus lawm xwb, kawg rau zaj no lawm. Nej twg ho xav muab coj los tham ntxiv los kav tsij mus saib hauv lawv tej duaj lawv tej Facebook muab mus tham los tau, vim tias lawv yeej tso cai rau peb muab tham YouTube. Ces ob hnub no raws li qhov kuv hais zaj xaus no, yog tias Paib Vwj lawv tsev neeg xav kom tshem cov video no ces zoo siab hu mus nrog tus Hmoob Xyooj tham na. Es kuv nrog nej tham li no xwb, peb mam li sib ntsib dua, tsaug ntau.